K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Markos. Li rey Herodes kirab'i resil li nayeemank chirix li Jesus, xb'aan naq yalaq b'ar nanawmank xk'ab'a'. Wan ke'yehok: Laj Jwan aj kub'sihomha' xwakliik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq, jo'kan naq xnimal wankilal wank rik'in. Wankeb' chik ke'yehok: A'an laj Elías. Wankeb' wi' chik ke'yehok: A'an jun xkomoneb' li propeet. Naq kirab'i a'in laj Herodes, kixye: A'an laj Jwan, li kinch'ot xkux. A'an xwakliik wi' chik chi yo'yo. Laj Herodes kixye chi jo'kan xb'aan naq a'an kitaqlank xchapb'al laj Jwan re xb'ak'b'al sa' tz'alam xmaak lix Herodías, li rixaqil laj Filipo li riitz'in, li kisumlaak wi' laj Herodes, xb'aan naq xyehom laj Jwan re laj Herodes: Ink'a' us naq taawanq aawik'in li rixaqil laawiitz'in. Lix Herodías xik' naril laj Jwan ut naraj raj xkamsinkil, ab'anan ink'a' naru xb'aanunkil, xb'aan naq laj Herodes naxxiwa ru laj Jwan ut naxkol rix, naxnaw naq a'an jun li winq tiik xch'ool ut sant. Naq narab'i chi aatinak, na'ok xk'a'uxl ut nawulak chiru rab'inkil. Kiwulak ut xq'ehil naq laj Herodes, sa' xninq'ehinkil li xyo'lajik, kixb'oqeb' chi wa'ak li ninqeb' xwankil, eb' laj taqlanel ut li xb'eenileb' aj Galilea. Li xko' lix Herodías kolokaq, kixajok ut kiwulak chiru laj Herodes jo'wi' chiruheb' li rula'. Toja' naq laj Herodes kixye re li ixqa'al: Tz'aama we li k'aru taawaj ut laa'in tink'e aawe. Ut kixye rik'in jurament: Jo'ch'inal jo'nimal li taapatz' we, tink'e aawe, us ta a'an li xyiijachil li tenamit li wank rub'el linwankil. Ki'elk aran li ixqa'al ut koxye re li xna': K'aru tinpatz'? Ut a'an kixye: Patz' li xjolom laj Jwan aj kub'sihomha'. Ki'ok li ixqa'al chi junpaat sa' aanil wan wi' laj Herodes ut kixpatz': Twaj naq anaqwan ajwi' taak'e we sa' pulaat li xjolom laj Jwan aj kub'sihomha'. K'ajo' naq kiraho'k xch'ool laj Herodes, ab'anan, xb'aan li jurament ut eb' li rula', ink'a' kiraj naq tz'eqtaananb'ilaq li ixqa'al. Tikto kixtaqla jun aj puub' ut kixye re naq chixk'amaq chaq li xjolom laj Jwan. Ut a'an koho chi xch'otb'al li xjolom sa' tz'alam, kixk'am chaq sa' pulaat ut kixk'e re li ixqa'al. Ut a'an koxk'e re li xna'. Naq ke'rab'i a'in eb' li xtzolom laj Jwan, ke'chalk, ke'xxok li kamenaq ut koxe'xmuq chaq. Raatin li Qaawa'. Li San Juan kixye chaq junxil, Chetikob'res ruchb'een li Qaawa'. Li naraj naxye qe laa'o, yot' qach'oolej ut jalb'ak'a'uxl. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tinaq sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tinaq sa' qach'ool. Li San Juan kixye resilal li kolb'a-ib' chiruheb' tenamit. Toj maji' xk'anjel li Jesus sa' ruuchich'och' arin sa' qayanq. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tinaq sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am, qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' tinaq sa' qach'ool. Jo'kan b'i' naq xkol li San Juan, laj kub'sihomha' sa' li chaqich'och'. Ut yo chaq chixch'olob'ankil naq che'paab'anq chiru li Qaawa'. Chi jo'kan taawanq qayu'am. Qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' chilan sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am. Qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' chilan sa' qach'ool. Ubiatin laj Juan, jo'reetalil li yot'b'ach'oolej. Chi jo'kan li ani te'paab'anq, te'laj sachmanq kuymaq lix maakeb'. Chi jo'kan taawanq qayu'am. Qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' chilan sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am. Qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' chilan sa' qach'ool. Ab'anan chare jun chiwix, li q'axal nim xwankil ut chiwu. Ut a'an tixkub'si eeha', li Musiq'ej taanaq li sa' eeb'een. Chi jo'kan taawanq qayu'am. Qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' chilan sa' qach'ool. Chi jo'kan taawanq qayu'am. Qayamtesihaq xna'aj li Qaawa' chilan sa' qach'ool.